Sono-sono masuk sini. Bang, rumah gedong rumah Belanda. Pagarnya kawat yang besi. Gua kagak mau tahu nih rombongan akan dari mana. Lewat sini kudu permisi. Ini permisi, Bang. Iya. Oh gitu. Sebelumnya ayah sama rombongan minta Tes. Sebelumnya ayah sama rombongan minta maaf nih, Bang. Kalau kedatangan ayah sama rombongan kemari kurang berkenan lihat itu sore. Sebelumnya saya mengucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini, Bang. Maka sebutan ke pasar Jumat. Mampir dulu di Kramat Jati. Ayah datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima ya senati. Oh, jadi udah niatan kemari nih. Lah, oh. Bang, kalau makan buah kenari, hati-hati jangan dimakan bijinya. Kenapa, Bang? Kalau emang duanya datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Emang kan kasih tahu, Bang? Kagak tahu, Lah, emang kagak WA? Kagak punya WA. Makanya, Bang. Baca TV, dengerin koran, Bang. Kebalik. Gua lupa ya. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari, Bang. Kalau bukan lantaran undangan di dalam, ayo rombongan nggak bakal datang kemari, Bang. Oh, jadi lantaran undangan yang kemari. Heeh. Bang, kagak salah beli lemari. Anjol. Tapi sayang kagak ada bunyinya. Kagak salah apa datang kemari. Tapi sayang, ini undangan udah banyak tamunya. Lu lihat tuh. Oh, udah penuh, Bang, ya? Udah, kagak enak, badan lu gede. Bang, cocok kuburan kini. Kuburan Islam aja yang ngaji. Biar kata di dalam udah penuh tamunya, ini rombongan tetap aja anterin. Oh, maksa dia. Nah, apa, Bang? Maksa dia. Iya. Hei. Bang, kalau lewat jalan, kalau lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Nah, terus Daripada niat lu kagak kesampaian. Lebih baik lu pilih mati pertama kali. kagak bakal Bang, mundur. Udah kuat dia, udah kuat. Udah kuat. Songong lu, songong. Ibarat baju ada kolang basah, masak nasi jadi bubur. Iya. Walaupun ayah mati berkalang tanah, Iya. setapak pun ayah nggak bakal mundur, Bang. Hebat lu ya. Bang, ikan belut ditusuk, Bang. Terus? Dalam kuali dan di dalam kuali dimasaknya, Bang. Nih, palang pintu lagi ini masuk, Bang. Kuning dulu persyaratannya, Bang. Emang ada syaratnya, Bang? Ada syaratnya. Apaan toh? Iya, kalau udah kena aja. Iya, Bang aja. Bang, kuda lumping dari Tangerang. Cakep. Jauh amat, Bang, ya? Iya, Iya. Dari mate, cari menantu. Pasang kuping lu terang-terang. Nih, ada pintu jago gue satu persatu. Oke, coba. Iya. Ini lu mulai, Bang. Kenapa takut lu? Pulang sono. Eh, Bang. Bintang bejibun di awan-awan. Ya. Ada hitungin di batu. Nah. Berapapun abang jagoan, ayolah ada di batu. Oh. Mana jago lu? Mana? Mana jago lu? Eh, Bang. Mana? Mana jago lu? Oh. Mana? Jagoan. Bang Jaya. Bang, kalau lu tahu dalamnya rawe, lu pasti tahu yang namanya kali glodok. Kalau lu tahu namanya jaware, lu lihat nih dia punya permainan golok. Ayo, Bang, ayo, Bang. Bisa golok dia. Eh bang, Iya. kepiting dicapit kerang, kerangnya dari Cipondo. Pasang kuping biar terang, kenal ini gua Aliando. Iya. Udah, jangan banyak-banyak tadi kontak. Iya. Bang, kalau lu tahu dalamnya rawe, Bang. Lu tahu kali Bekasi. Kalau mau tahu mainan jarawe, jaware, nih mainan dari Beksi. Apa lu abang punya? Awas. Iya, coba deh. Pasti tahu yang mana banyak. Nemu, nemu, nemu. Mana lagi jagoan lu? Masih ada lagi, Bang. Mana? Ayo. Ah. Bang, lu tahu dalamnya rawe? Pasti lu tahu kali semana. Kalau mau tahu namanya Jaware, lu lihat gue mainan. Wah, kecil-kecil. Nah, ada gede lagi rawenya apa ini? Lu maju ke sini. Emang ini kecil bukan sembarang kecil, Bang. Kancil kecil pandai melompat. Ini kecil bukan sembarang kecil, Bang. Di rumah bininya ada empat. Lu ngalahin gue. Lu tiga. Siap, musik, musik. Udah. Ntar dia gombal lagi, udah. Itu kurang ajar lu ya. Ah. Pas lagi di Berani. Maju. Set. Set. Iya. Set. Iya. Ah, cukup. Ini dia. Udah. Segitu doang. Nah, udah tuh, jangan banyak. Kita doang, Bang. Ya, Jadi berani tanding, main. berani lawan. Jangan lawan, berani lawan. Masih gue, Bang. Berani lawan. Jangan takut aja. Nah. Kecil-kecil gak berawit. Set. Set. Kena deh. Main belakang ya, pantesan empat bininya ya. Main belakang. Iya. Kagak sia-sia emang. Eh, pantesan bini empat main belakang. Set. Masih anak orang lu. Masih ada lagi kan kata gua lagi. Masih ada, masih. Maju ini, Bang. Maju. Nah, ini dia. Berani. Lu berani, lu berani. Lu berani. Ajar. Jangan kasih ampun. Jangan kasih ampun. Nih, Napi, Bang Napi yang ini biru nih. Masih sanggup, masih sanggup nggak lu? Pura-pura. Pura-pura. Ya. Lagi. Iya, Bang. Masih kuat ya. Masih berani kan? Kaki kejepit kaki lu, aduh. Udah. Masih kuat lu? Masih. Ajar. Masih kuat lo. Ajar. Ajar Napi, masa begini takut. Nah, bini lu kan lima. Waduh. Woi. Masih kuat. Masih. Lo nggak tahu lo? Hah? Nggak tahu. Lo jalan nih. Lepas aja. Lo ikut orang. Lepas lo. Ah. Bang Dayat kasih ini namanya apa? Bola kecil pakai. Ah, masuk dulu. Dua. Set. Set. Iya. Eh. Macam bener lagi. Wah. Masih berani nggak? Main nggak? Lawan Napi, lawan Pi. Set. Iya. Eh. Iya. Eh. Udah. Waduh. Nyerah aja, nyerah aja. Wah, tak bilang bapak lu, tak bilang lu kasih tau ya. Wah, kalah gue. Gimana, Bang? Rasa-rasanya juga Bang Abang udah masuk semua ini. Apa yang rombongan udah boleh masuk, Bang? Tunggu dulu. Tunggu dulu. Kalau makan buah sereh jangan diasinin. Iya Bang ya. Makan nasi di kanan kude. Iya Bang. Cara pertama udah penuh. Masih ada syarat kedua Bang. Masih ada lagi Bang. Masih. Apa? Saya bilang, Bang, tukang somai dagangnya malam Bang. Pulangnya lewat Pasar Kranji Bang. Tahu Bang. Gua nggak mau tahu lu cuma bisa berantem Bang. Gua pengen bisa lu bisa ngaji. Oh, jadi nantang lagi Bang. Ih ngaji. Ngaji. Nah, Ngaji. tombol ketan jadinya uli. Uli kudu ditapein. Kagak percuma aneh dari kecil bisa ngaji. Nih Bang, abang lagu abang yang minta, ayo kau dengerin. Mana bisa Maju ngaji? seh. Mana? Mana bisa ngajinya? Wah, orang lain yang ngaji. Nah, iya Bang. Emang kata gue bisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو عزيز الحكيم صدق الله العظيم. Cakep, cakep. Gimana Bang? Ah, udah. Abang nantangin berkelahi, udah ayo ladenin. Iya. Abang nantangin ngaji, udah ayo dengerin. Apa aja sama rombongan udah bisa diizinkan masuk Bang? Tunggu dulu. Gimana nih Bang Bang? Cang-cang. Boleh masuk? Ya, boleh masuk. Kayak cukup dah, cukup. Bang, kalau soal silat abang jago nih Bang. Kalau soal ngaji abang ahli nih Bang. Bang, buah mangga bukan seorang mangga Bang. Buahnya satu, kudu begini Bang. Aneh mangga bukan seorang mangga Bang. Tamu yang begini yang ditunggu Bang. Bang, ada salah. Assalamualaikum. Terima kasih Bang. Tuh. Iya.